Salut les amis, j'espère que vous allez bien aujourd'hui pour une nouvelle vidéo de slime. Alors pour cela, nous aurions besoin du shampoing, moi j'ai celui-ci, de dentifrice et de l'eau et de farine. Alors, si vous voulez, vous pouvez prendre de la peinture ou du colorant. Vous pouvez décorer comme vous voulez. Et si vous voulez pas, vous pouvez rien mettre. Alors, je vais commencer par verser la farine dans mon récipient. C'est bon. Voilà. Et après, nous allons prendre du shampoing. On doit prendre juste un petit peu, pas beaucoup, sinon ça va trop mouiller, même si on a déjà de l'eau. Sinon ça va beaucoup trop mouiller. Moi je vais en mettre presque une goutte un peu. Je ne l'ai pas assez ouvert. Voilà, un tout petit peu. Voilà. Après là on va un petit peu mélanger. Pas tout, mais juste ici. Voilà. Après, nous allons venir verser l'eau. Il faut verser peu à peu. Sinon, si on verse tout, on ne sait pas si on a assez ou beaucoup. Et si on a trop, mais ça ne pourra pas être du slime. Il y aura trop de colle. Comme s'il y avait de la colle, mais en fait, il n'y a pas de colle. Ça sera trop collant. Mais, et aussi, si on prend moins de colle, non, moins de l'eau, voilà, bien alors ça va faire une pâte et ça pourra pas bien se étirer, sinon ça va beaucoup se déchirer. Alors on va continuer. Oula, là j'en ai mis trop. Et aussi ne versez pas tout d'un coup, sinon ça ira pas bien. Et voilà. Si j'en ai passé, je vais en reprendre. Je vais prendre un peu de peinture. J'ai du bleu, je vais bien en décorer. Voilà. Ah, ça fait des proutes. Voilà. Et là, je vais commencer un petit peu à mélanger. Et je vais aussi verser de l'eau. Voilà. Là, je vais en verser un peu plus. Là, je vais commencer à mélanger le tout. C'est un peu dur parce que il est trop bas cette boîte. Alors, on ne peut pas très bien mélanger. C'est pour ça qu'il faut faire attention pour pas tout qui coule de tous les sens. Ça fait des morceaux, comme vous le voyez, mais ne vous inquiétez pas. Après, ça ira bien quand ça va faire du slime. Voilà. Là, je vais un petit peu rajouter du dentifrice. Moi, j'ai la marque Colgate. Mais on va pas non plus trop rajouter. On va en rajouter un petit peu. Voilà. C'est bon. Parce que si je rajoute trop, mais j'aurai pas assez... voilà, ça sera trop collant, comme je vous avais dit. Et trop liquide, voilà. Alors, comme vous le voyez, j'ai terminé de tout mélanger. Et pour l'instant, ça donne ça. J'ai aussi rajouté de l'eau, mais pas trop non plus. Et de la farine. Alors, là, on va essayer de sortir à main. Espérons. Et aussi de la peinture, j'ai rajouté. Espérons que ça va marcher. Pour l'instant, c'est très collant. Je ne sais pas si j'ai mis soit trop de dentifrice, soit trop de liquide. Ou de shampoing, espérons. Voilà, ça c'est quand je l'ai à main. Là, ça me colle beaucoup. Mais ce n'est pas grave. Alors là, on fait sortir. Et on va commencer un petit peu à appuyer.
Je savais pas que ça allait être assez étirant. Mais voilà, c'est très bien quand même. Et voilà, regardez comment c'est étirant, tout ça. Oula, ça se déchire. Ben voilà, alors, ça a marché, je suis vraiment très contente. Et n'oubliez pas de m'envoyer dans les commentaires d'une de vos recettes. Je pourrai les tester devant vous et voir si ça va marcher. N'oubliez pas de liker la vidéo, de vous abonner et d'activer la cloche. Au revoir!